คนเขียนไว้ครับเอาเลยถามได้เลย First question here is chopping trees considered to break precepts, trees of life or not? Why are monks not allowed to chop trees? แค่ถามว่าการตัดต้นไม้เป็นศีลหรือเปล่าครับอาจารย์ต้นไม้มีชีวิตหรือไม่ครับทำไมถึงพระสงฆ์ตัดต้นไม้ไม่ได้ครับการตัดต้นไม้ไม่ผิดศีลหรอกนะแต่ว่าที่พระสงฆ์ตัดต้นไม้ไม่ได้บางทีมีตัวสัตว์มีผงมีแมลงอะไรอยู่ในเนื้อไม้มันก็ท่านก็ระวังสำรวมไม่เป็นอาบัติไม่ผิดศีล It's not a break of the general precepts to cut down trees. For monks not to cut down trees, and sometimes in some trees there may be nests of ants or termites present, and so this is why monks are not allowed to cut them down. ท่านเลยใช้ให้เนรไปตัดเนรจะทำใช้ให้เนรไปตัดแทนเผื่อจะผิดศีลก็ให้เนรผิดท่านมีผิด That is why we have novices cut down the trees, so that the novices are in the wrong and not the monks. This page has 3 questions on it. How to deal with vibhava tanha? อันนี้มี3คำถามอาจารย์ข้อแรกก็คือว่าคุณวิภาวะตัณหาครับควรรับมือกับวิภาวะตัณหาอย่างไรครับรู้จักการวิภาวะตัณหาปริยัติมันเป็นยังไงวิภาวะตัณหาเราก็ไม่ได้ศึกษาเขาว่าไงความหมายคืออาตมาไม่ได้ศึกษาปริยัติวิภาวะตัณหาแปลว่าอะไรNever done a formal study of these kind of things, so you tell me vibhava tanha in the text, what does it actually mean? อาตมาศึกษาเรื่องของใจนั้นนะใจรู้สึกเช่นไรก็พูดไปงั้นแต่ว่าปริยัติไม่รู้ไม่ได้ศึกษาวิภาวะตัณหาก็แปลว่าอะไร In my own practice, I've only studied my own heart and learned from that, so I've never gone about any formal theoretical study. มีคนเราชอบศึกษาปริยัติแล้วก็ติดปริยัติแล้วต้องแปลกลับมาเอาความรู้สึกในใจจะดีกว่า When people do a lot of study of these kind of formal terms, and they often get stuck on these kind of things, and then you have to try and then translate it back into normal language, and so it's much better to practice and observe your own heart. แต่ความจริงถ้าปริยัติในหนังสือตำราเขาจะบอกคำอธิบายไว้แล้ว Because actually, if you do read in the books, any kind of textbook of any kind, there is a translation for this. ก็คงไม่ถึงว่าในการปฏิบัติต้องต่อสู้กับอารมณ์วิภาวะตัณหาก็แปลว่าอะไรวิภาวะตัณหาคือความไม่เอาความไม่เอาความไม่อยากเป็นความไม่เอาความไม่อยากเป็นไม่เอาอะไรไม่อยากเป็นอะไร Just elaborating on the question of the Ajahn, just thinking that it may be coming from a different angle. And so often when people talk of vibhava tanha, it's that feeling of not wanting to be, not wanting to have. And so it's just wanting to ask you, so what is it you don't want to be? What is it you don't want to have? Okay, so the second question here is how to increase joy to practice in obstructing conditions. ต้องทำยังไงครับที่จะสร้างความรู้สึกขึ้นในใจว่าอยากจะปฏิบัติโดยที่อาจจะมีอุปสรรคทางการในสิ่งแวดล้อมนะครับในชีวิตก็ต้องหาอุบายก็หาอุบายให้ศรัทธา
ในการที่จะปฏิบัตินี้การผลิตอุบายกับปัญญาแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้อุบายแบบนี้จึงทำให้มีความขยันในการที่จะภาวนาบางคนก็มีอุบายอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้มีกำลังใจในการปฏิบัติมันก็แตกต่างกันไป Each person has to find a skillful means for themselves as to give rise to this wish of wanting to practice. And whatever skillful means a person uses, it will vary from person to person. So you have to find out for yourself what motivates you to want to practice. สำหรับเรานั้นเคยใช้อุบายปัญญาอย่างเดียวในการปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสและออกบวชคือเราพิจารณาความตายทำให้กระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นไม่ประมาทและก็รีบขวนขวายเร่งรัดบำเพ็ญบารมี For myself and great urge to practice, what worked for me was the contemplation of death. So as to see the imminence of death, which then gave me this prod to actually go about the practice. ความจริงเราเคยเห็นความตายตั้งแต่ตอนอายุ16-17เห็นสุนัขถูกรถชนตายเราเดินออกจากบ้านไปตามในหมู่บ้านเห็นสุนัขถูกรถชนตายอยู่ข้างทางเราก็เดินเห็นเลือดไหลแล้วก็เดินผ่านไป Ever since being in my later teens, I started to reflect upon death. It was a time leaving my house, having to walk past an area where at that time there was a dog which had been run over, and the first time I saw it, you could still see the blood oozing out of the dog. แล้วเราก็พิจารณาว่า สัตว์ก็มีเนื้อหนังมังสาเหมือนมนุษย์เราเนี่ยแต่เมื่อหมดลมหายใจแล้วร่างกายเขาจะแปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ And I saw that this animal, this dog, it was just made up of blood and flesh, just like I am, and its nature was just like this, just to break apart. คือวันต่อมาเราเดินผ่านไปตรงนั้นอีกเราก็เห็นเขาลากสุนัขเข้าไปข้างทางลึกๆ2-3 วันผ่านไปเราก็ได้กลิ่นเหม็น And over the days, the walking past this dog, because it was still in that same spot, although it had been dragged into the bush a little bit more, then it started to have a rather offensive smell. เราก็เป็นเด็กซึ่งอยากรู้อยากเห็นเราก็เดินเข้าไปดูข้างทางก็เห็นร่างกายของสุนัขกำลังเน่า And being a curious child, I wanted to see what this decomposing dog looked like, so I actually walked off the side of the road into the bush just to see this rotting dog. ตอนในช่วงนั้นเราเดินผ่านตรงนั้นทุกวันเราก็จะเข้าไปดูร่างกายของสุนัขเกือบทุกวัน And I had to walk past that spot almost nearly every day, and so every day I would always walk into that place just to check out this rotting dog. เราเห็นร่างกายเน่ามีหนอนชัยแล้วก็น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลนองทับแผ่นดิน You could see the body rotting and the pus coming out of the body and all the maggots that were crawling over the body. แล้วในที่สุดขนหนังเอ็นกระดูกก็พุ่งออกกระดูกแล้วก็แฟบลงแล้วก็กลายเป็นธาตุดิน Ultimately, over time, just seeing as the body started to dry out, the skin just started to pull in on the body and become just a dried up skeleton until eventually the skeleton just started breaking down. ในชีวิตเราเห็นว่าไม่ว่าคนและสัตว์เมื่อร่างกายแตกสลายไปแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ And I saw, and I could reflect that for animals or for humans, it was the nature that the body would break down like this. อีกครั้งหนึ่งตอนเราอายุสัก20-21เราขึ้นรถประจำทางไปจะไปเรียนหนังสือ Another time when I was about 20 or 21, I was traveling on a bus to go to university. เราเห็นคุณแม่ขึ้นอุ้มเด็กขึ้นมาอายุสักเดือน2 เดือนหรือ2-3 เดือนเนี่ย ไม่มีที่นั่งเราก็ลุกให้นั่งแล้วเราก็ยืนหัวรถแล้วก็เราก็มองไปที่เด็ก A young
mother got on the bus that day, she was holding a young baby of maybe no more than 2 months old. And so I got out of my seat to give her my seat, and standing there I was just looking down at the baby. แต่จิตเราก็คิดนึกพิจารณาเองว่าเด็กน้อยเนี่ยกว่าจะเดินได้พูดได้ช่วยเหลือตัวเองได้กว่าจะอายุเท่าเราเนี่ยก็ผ่านความสุขความทุกข์มามากมายก็คือจิตเราก็เกิดสดสังเวช My mind actually thought that before this young baby was to grow up to be the same age that I was, it has to learn to take care of itself, has to go through all forms of happiness and unhappiness in the world and experience a great deal of suffering. And this realization actually gave rise to the sense of dismay. It was a very sobering realization. แล้วเราก็มองไปข้างหน้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกว่าเขาจะไม่สบายกำลังจะไปโรงพยาบาลจิตแล้วก็พิจารณาว่าคนทุกคนทำไมหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้เลยไม่วันใดวันหนึ่งเราก็คงมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นจิตก็เกิดสดสังเวชลง As I looked forward in the bus, I could see a lady who was obviously sick, and then my mind just started to reflect that there's absolutely nobody who can escape from sickness, and that I myself, one day or another, must also be in that same situation, be experiencing sickness. And once again, this sobering realization gave rise to this deep sense of dismay in my mind. แล้วเราก็มองไปข้างหน้าเห็นคนสูงอายุสัก70จิตแล้วก็พิจารณาว่าไม่วันใดวันหนึ่งเราก็หนีไม่พ้นความชราไปได้จิตเราก็เกิดสังเวชลง On that day, towards the front of the bus, there was an elderly man sitting there. He must have been in his 70s, and then my thinking just naturally went in the direction of thinking that nobody can escape from aging. And once again, this realization gave rise to this very sobering sense of dismay in my mind. ในรถไปทางนั้นน่ะที่นั่งเต็มหมดคนยืนก็ไม่ถึง10 คนหรอกเราอยู่ที่ท้ายรถเราก็มองไปทางแล้วก็มองไปข้างหน้าไปเห็นคนขับกำลังขับรถตะบึงไปข้างหน้า As I was standing there in the bus, this full bus, there must have been maybe about 10 people standing and all the seats were taken. As the driver was speedily driving off, I thought to myself, where is this bus going? ก็มีคำถามเกิดขึ้นในจิตของเราว่าคนขับรถเนี่ยเขากำลังพาพวกเราไปไหน The question that arose in my mind is, where is the driver taking us all? แต่คำตอบที่ได้ในใจนั้นอีกขณะจิตหนึ่งก็มีคำตอบเกิดขึ้นมาว่าทุกคนกำลังเดินทางไปสู่มรณะ Maybe the answer that arose within my mind in the next moment was that everybody in this bus is traveling towards death. จิตของเราก็เกิดสังเวชลง And the mind was then overcome again, once again, with dispassion or disenchantment. ในความจริงนั้นในวันนั้นเราจะไปเรียนหนังสือบางคนอาจจะไปทำงานบางคนอาจจะไปทำธุระแต่ว่าคำตอบที่ได้นั้นไม่ได้ตอบแบบนั้นตอบขึ้นมาว่าทุกคนกำลังเดินทางไปสู่มรณะคือความตาย In truth, in that bus, there would have been people who were going off to work, some going off to study, some going off to take care of different affairs in their life. However, the answer that came up in my mind was that everybody in this bus was traveling towards death. แต่ก่อนนั้นเราไม่เคยได้พิจารณาถึงความเจ็บความแก่ความตายเลย Before that point in time, I never thought of reflecting upon aging, sickness and death. มีวันนั้นไม่รู้เป็นยังไงจิตคิดพิจารณาใคร่ควรถึงเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายว่าจิตเกิดสดสังเวชลงมาก And the mind at that time just kept reflecting about birth, aging, sickness and death, and kept giving rise to this feeling of disenchantment or dismay. ในชีวิตที่เกิดในชีวิตในชาตินี้ตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนอายุ20 กว่าปีไม่เคยเห็นความทุกข์จริงจังภายในจิตใจ For up until that time, the time being about 20 or so, for my whole life, I've never really experienced any real suffering in my heart. จิตเราก็พิจารณาใคร่ควรว่าถ้าเรามีความเกิดขึ้นมาอีกเราก็จะหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยหนีไม่พ้นความชรา
หนีไม่พ้นมรณะจิตเราก็เกิดโสสังเวชแล้วเรามีความคิดว่าเราจะทำจิตของเราให้พร้อมที่สุดถ้าจิตเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะบวช At that time my mind reflected that if I were to take rebirth again, then I must meet with all these things once again, birth, aging, sickness and death. And so I thought to myself that I must go about developing my mind, and whenever I'm ready in my life, and when the conditions are right, then I will ordain. แล้วการพิจารณามรณานุสติขั้นสุดท้ายคือ ตอนที่เราจะตัดสินใจบวชเราได้อ่านปัจฉิมวาทของพระเจ้าในคืนหนึ่ง4-5 ทุ่มเรายังไม่ง่วงก็เปิดหนังสือที่คุณพ่อมาวางไว้ที่โต๊ะในห้องนอนพอเปิดหนังสือธรรมะขึ้นมาก็เห็นปัจฉิมวาทของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดสังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา The last time as a layperson that I contemplated death in any meaningful way was one evening at home. I chanced to pick up a Dhamma book which was lying on the kitchen table. It was a book of my father's, and as I opened up the book I came upon the final exhortation of the Buddha, where he instructed the monks that the nature of all conditioned things is to vanish and disappear, to strive on diligently to achieve one's goal. จิตของเราเป็นหนึ่งมากอ่านปัจฉิมวาทของพระเจ้าทุกคำพูดจิตเราไม่คิดเรื่องอะไรเลยจิตเราอ่านทีละคำทีคำจิตเราเห็นว่าร่างกายและจิตใจเรามันไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วจะมีความแตกสายที่สุดจิตเราเกิดโสสังเวชมาก Reading over these words of the Buddha that were written in this book, my mind was very focused at that time. There was no other thinking going through my mind, and while reading it, I could see that the nature of the body and the mind was impermanent and absent of self. มีการพิจารณามรณานุสติหรือพิจารณาถึงความตาย มันทำให้กระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นให้ตัดทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วเราก็สามารถที่ออกบวชได้ And it was through the contemplation of death like this that enabled me to cut off the ties that I still had with the world and think of coming to ordain. แล้วเราก็ใช้มรณานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่ใช้ประจำทำให้เรามีความศรัทธาในการกระทำความเพียรไม่ประมาทในทุกๆวัน And in ordaining, I used the reflection on death every day. It was something which really motivated me to go about the practice in every day. เพราะฉะนั้นโยมต้องมาผลิตอุบายปัญญาให้เกิดขึ้นมาเองว่าจิตของเรานั้นอะไรอุบายปัญญาแบบไหนจะกระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นให้ขยันทำความเพียรให้ปรารภในการที่จะสร้างความดี Therefore, you have to find your own skillful means. It will encourage you to go about the practice and motivate you to go about this practice and to develop goodness. The third part of this is how to appamatena samādhita through dukkha. Okay. อันนี้บางอย่างอีกครับต้องappamatena samādhita โดยผ่านทุกข์ครับก็appamatena samādhita โดยผ่านความทุกข์ครับอะไรผ่านความทุกข์ก็ไม่รู้ต้องผ่านความทุกข์appamatena samādhitaคนนี้นักปริยัติจริงๆนะ So this person has studied a lot. ช่วยแปลให้ฟังหน่อยสิแปลให้ฟังหน่อยแล้วจะตอบให้Do you want to translate this for me, and then I'll tell you what I think. ไม่แปลก็ไม่ตอบให้นะหลวงพ่อเลย So if you don't give me the answer, I won't give you my ones. ตอนเราบวชนะ ตอนที่เราตัดสินใจบวชเราบอกตัวเองว่าเราจะไม่ศึกษาปริยัติเราจะศึกษาเรื่องของร่างกายและจิตใจเท่านั้นพอ When I ordained, I made a resolution not to go about doing any
scriptural study. I made a vow to only study my own body and mind. ถ้าไม่พ้นทุกข์เราจึงจะกลับมาศึกษาพยัญชนะ with the condition that if I don't go beyond suffering, then that's when I will come back and do some formal study. เราจะศึกษาวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์วิศวกรรมแพทยศาสตร์ศาสตร์ต่างๆมันไม่พ้นทุกข์ Because one can study all the various many knowledges that are out there in the world, whether it's science or any kind of knowledge, but no matter how much you study these, you'll never go beyond suffering. แล้วมาศึกษาตำราบางทีเขาแต่งสมมติขึ้นมาศัพท์สมมติมาต้องมาแปลศัพท์อีกทำไมเราไม่มาดูว่าดูในใจแล้วว่าเรามีความโลภมีความโกรธมีความทุกข์เราก็ละสิ่งนั้นออกไป And then when you even read scriptural things, and you come across them in this Pali, then you have to retranslate them back into your own language, so which can create confusion. So why not just see within your own mind, is there greed, anger and suffering present within the mind, and work to remove this from the mind. ต่อไปสบายนะแต่สุดท้าย That's really good. Up to the last question now. There are parents who just put their children to the grandparents or aunties and uncles to educate and raise the children. Parents don't set a good example to the children too. That is, all the precepts. Ajahn, can you advise what is the right attitude and thinking of the children towards their parents who are not keeping the precepts, not taking care of them, and those parents who give away their children to others? It is difficult for children to show gratitude towards the parents for whatever damage they've created. นี่มีหลายอย่างเนี่ยเขาก็ถึงมาบางที่เป็นพ่อแม่บางที่ก็ยกให้ลูกของเขาให้ปู่ย่าตายายดูแลนะครับหรือว่าคนที่เป็นป้าเป็นน้าเป็นลุงอะไรเพื่อยกให้เขาไปดูแลลูกเลี้ยงลูกแล้วก็สอนลูกแล้วก็เพราะว่ามีพ่อแม่บางคนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อลูกด้วยครับไม่ถึงก็ผิดศีลทำผิดศีลให้ลูกเห็นนะครับเลยก็เลยขอสั่งความคิดเห็นของพระอาจารย์ท่าที่ที่ถูกต้องความเห็นที่ถูกต้องของลูกต่อพ่อแม่ที่พ่อแม่ก็ไม่รักษาศีลนะครับหรือว่าพ่อแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกลองเป็นแบบนะครับพ่อแม่ที่ไม่เลี้ยงดูลูกตอนเป็นเด็กนี่ความจริงอ่ะถ้าพ่อแม่ไม่พร้อมก็จะเพิ่งมีลูกถ้ามีลูกเราก็ต้องเลี้ยงดูเองส่วนมากจะให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงเราต้องคิดก่อน Often parents that give their children to grandparents or other family relatives, some of them really should think before having children, are they actually ready to have children? Because in having children they should be trying to give time to them to actually raise them. แต่ส่วนมากทุกวันนี้เวลาพ่อแม่มีบุตรธิดาก็จะให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงกันโดยส่วนมาก However, it's very common in this age that when families have children, that they give them to their grandparents to raise them. นี่จริงๆพ่อแม่จริงๆถ้าพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกพ่อก็ต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกแม่ก็เป็นแม่ที่ดีของลูกแต่ถ้าพ่อแม่ทำตัวอย่างไม่ดีเด็กก็จะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดี Parents should always try to be a good example towards their children. A father should be good to his children, be a good example to his children. Likewise, a mother should be a good mother and be a good example towards their children. If the children see their parents breaking any precepts, and they're a bad example to the child. เพราะฉะนั้นจึงบอกไว้ว่าคุณพ่อก็ต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกคุณแม่ก็ต้องเป็นแม่ที่ดีของลูกสามีก็เป็นสามีที่ดีของภรรยาภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีของสามีบุตรธิดาคือลูกก็ต้องเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
That's why we say a father, anyone who's a father, should try and be a good father to the children. A mother should be a good mother to the children. One who is a husband should be a good husband to his wife, and a wife should be a good wife to her husband. And those who are statuses as children, sons and daughters, then we should always be trying to be good sons or daughters towards our parents. It's the duty. These are the duties of all of us. อันนั้นถ้าพ่อแม่ประพฤติตัวไม่ดีพ่อประพฤติตัวไม่ดีหรือแม่ประพฤติตัวไม่ดีลูกประพฤติตัวไม่ดีเนี่ยในชีวิตในครอบครัวก็มีความวุ่นวายมีความไม่สงบ Because if father behaves improperly or immorally, or the mother does so, or the children are doing so, then there often can be a lot of unrest and unhappiness within that family. เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องพัฒนาจิตใจของตัวเองให้ดี Therefore, each one of us should think of cultivating our own mind, make one's own mind good. เบื้องต้นเนี่ยคนจะดีได้ก็ต้องมีศีลรักษาศีลให้ได้กัน The fundamental level for somebody to be considered as truly good, then they should be keeping the 5 moral precepts. อยากเป็นคนดีก็ต้องรักษาศีล If one wants to be a good person, yes, you must be keeping these 5 precepts. ถ้าคุณพ่อมีศีล 5คุณแม่มีศีล 5ลูกมีศีล 5ครอบครัวก็มีความสุขสงบ Because if dad is keeping the 5 precepts, mum is also keeping the 5 precepts, and the children are also keeping them, then you have the conditions there for a happy family. เด็กๆนี่ก็จะได้อยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใกล้ผู้ใหญ่ก็จะค่อยๆซึมซับไปในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี Because children, they're growing up around adults, their parents and other people, then they will gradually be taking in the views and the values of these people, so it's necessary to be a good example. แล้วก็เขาก็ถามว่าสำหรับคนที่ให้ในครอบครัวที่ให้ปู่ย่าตายายหรือญาติคนอื่นมาเลี้ยงลูกเขาว่ามันยากสำหรับเด็กคนนั้นที่จะสำนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ของตัวเองนะครับว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเขาก็แล้วแต่ สังคมแล้วแต่ครอบครัวนั้นแล้วแต่สังคมแล้วแต่ครอบครัวนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม This other part of it, and saying it's difficult for children to show gratitude towards the parents, that will always depend upon each particular family, society that they've grown up in, because all beings, we all go according to our karma, so that will depend upon each particular family. มันก็อยู่ที่บุญบารมีหรือนิสัยปัจจัยของแต่ละคนด้วย It will also depend on each particular person's store of merit or spiritual qualities. Any other questions? This is a lady at the back. What happens if one were to follow the 5 precepts and follow the 8-fold path and do the regular meditation and try to develop awareness and wisdom and bring all that on a regular basis? Does one still need to go and study all the 7 paths? Is that a necessity? สำหรับคนที่จะรักษาศีล 5เป็นประจำในพยายามดำเนินชีวิตตามมรรคมีองค์8นะครับแล้วพยายามทำความดีตลอดชีวิตพ้นอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในจิตใจของคนนะครับสำหรับบุคคลประเภทนี้มันจำเป็นต้องไปศึกษาพระสูตรด้วยนะครับไม่ต้องรักษาศีลทำความดีไปนั่นแหละก็เป็นบุญกุศลเป็นนิสัยปัจจัยที่ทำให้เรามีความเห็นที่ถูกต้องไม่ต้องศึกษา It's not necessary to do any formal study of any kind like that. Just go about that practice of keeping moral virtue, developing goodness within your heart, and creating these good, supportive, wholesome conditions within your heart. ให้ศึกษาที่ใจเรานี่แหละว่าใจเรายังมีความโลภมีความโกรธมีความทุกข์ไหม
มีก็หาทางละออกไป Study your own heart to see if there is greed, anger, or suffering present within it. And if there is, then try to find a way to let it go. แต่บางคนชอบศึกษาปริยัติศึกษาตำราเรียนรู้ก็ศึกษาได้พอเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติแต่ศึกษาพอรู้จักแนวทางก็มาปฏิบัติพัฒนาจิตใจเราเนี่ย However, some people do like to study. However, one should study it just sufficiently just to get an idea, a guideline as to the way of practice. But then, having studied, one should then think of putting it into practice as well. แล้วแต่จริตนิสัยแต่ละคนก็แตกต่างกัน Because the nature or the temperament of each person is different, so it will always vary how they approach things. Why wouldn't the mind chapter go away even if you focus on the meditation object, or probably you get worse if you try harder? How do you overcome that? เมื่อทำสมาธิถ้าไม่ถึงความนึกคิดในใจมันไม่หยุดนะครับบางทีก็ยิ่งตั้งใจที่จะกำหนดนะครับก็ยิ่งหนักขึ้นนะครับ ก็เรายังบำเพ็ญสมาธิบารมีมันน้อย เมื่อเราจะฝึกทำจิตให้สงบมันในเบื้องต้นก็จะยากสักหน่อย You still haven't gone about developing concentration to any great measure. Your ability is still not very strong, and so it is difficult when you start out. เฉพาะในปัจจุบันชาติเราปล่อยความรู้สึกนึกคิดมาหลายสิบปีแล้ว Just even here in this present life, you've let the mind roam around and do what it wants to do for a very long period of time. จึงต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะกำหนดสติเป็นสมาธิภาวนา Therefore, you have to have the patience and just keep putting forth the effort to go about this practice of developing mindfulness and concentration. เราอย่าปล่อยให้ใจเราวิ่งไปตามความคิดไปตามอารมณ์เขาจึงบอกให้กำหนดสติอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตเราเช่นกำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกกำหนดสติอยู่พุทโธเนี่ยความคิดมันมีเกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปก็ช่างอย่าไปวิ่งตามให้ทวนกระแสกำหนดสติอยู่ณปัจจุบัน This is why we try not to allow the mind just to keep rushing along after all of its thoughts that arises in the mind. And so you do this by focusing upon a meditation object that is suited to you, whether it's watching the breath or reciting this meditation with Buddha. And whenever discursive thoughts arise within the mind, don't let the mind just keep running along after them. Just keep coming back to your meditation object. This is what you have to do to eventually cut it out. แต่ในเบื้องต้นนั้นต้องอาศัยความอดทนและความเพียรที่จะทำสมาธิภาวนา In the practice of developing meditation, initially it requires having patience, endurance, and putting forth effort. อาตมาก็เคยเห็นความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งขึ้นในจิตในวันหนึ่ง 4-5 ทุ่มนะตอนอายุ20 กว่าแล้ว 4-5 ทุ่มจิตมันคิดสารพัดเรื่องสารพัดอย่างคิดเรื่องนี้จบก็คิดอีกเรื่องแล้วจิตมันฟุ้งซ่านแต่เรามีสติมีความฉลาดอยู่นิดนึงที่คิดว่านี่จิตของเราไม่ใช่เหรอทำไมจิตของเรามันถึงฟุ้งซ่านแบบนี้ For myself, there was a time when I was just a little over 20 and I was aware that my mind was very restless and distracted, just thinking from one thing to the next and not stopping. And however, there was just a measure of mindfulness and wisdom there which made me think, hey, this mind, if this is my own, then why is it that I cannot take control over it? เราก็เลยมีความคิดว่าควรเรายังฝึกช้างให้เชื่องได้ฝึกไม้หายพิยศฝึกสุนัขให้เชื่องได้ทำไมใจเราจะฝึกให้ดีไม่ได้ Thinking to myself, why is it then that we humans we can train animals, we can domesticate dogs or break in horses and different other animals like this. So why is it then that I cannot train my own mind? ในขณะที่จิตคิดฟุ้งซ่านวุ่นวายใจนะเราก็เลยเดินเข้าไปในห้องพักแล้วก็นั่งสมาธิกำหนดสติมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกความคิดต่างๆก็หายไปหมด And at that time when the mind was very restless and distracted, I then decided just to go and sit in the shrine room at home and just began watching my breath, and in a very short time the mind became peaceful and all this activity of mind subsided. พ
ราะเราไม่ปล่อยให้ใจวิ่งไปกับความคิดนั้นเราทวนกระแสของความคิดเอาสติมากำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าออกที่สัมผัสที่ปลายจมูกความคิดเมื่อวิ่งไปเราไม่วิ่งตามเขาก็ดับลง Because I didn't allow the mind just to keep running along along with all the thoughts and emotions. I just kept the mind focused upon the breath as the breath was coming in and going out. ถ้าความนึกคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นจิตเราไปประยุงไว้ไปประคองไว้ให้นึกคิดปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งไม่มีที่สุด Because if thoughts and emotions arise in the mind and we actually support them, then they never come to an end. Just keep on going on. เราต้องไม่จับปล่อยวางความคิดนั้นเมื่อความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านขึ้นเราอย่าจิตไปประคองไปรับให้เอาสติกลับมารู้ที่ลมหรือพุทโธเนี่ยความคิดนั้นก็เกิดเมื่อปรุงแต่งขึ้นมาก็ดับลงไป And therefore, as you're saying, not to support all this unwanted thinking that's just going through the mind, but just keep to turn the mind back to its meditation object, and just keep doing that, and you will find all this unwanted thinking will cease. คืออย่าไปส่งเสริมความคิดนั้นให้ตั้งสติกลับมาที่กรรมฐานที่เราไปกำเอานา That is, you don't support this thinking, you just keep re-establishing your mindfulness upon your meditation object. เมื่อจิตของเราสงบเราจะเห็นเลยว่าพลังของสติจะเข้มแข็งขึ้นเราจะเห็นจิตแยกออกจากอารมณ์ Once the mind has been made peaceful, you actually see that once mindfulness has become very strong, and at that time you'll actually see thoughts and emotions actually separate out from the mind, they become distinctly separate. เมื่อพลังของสติเข้มแข็งขึ้นเนี่ยเราก็จะจับได้ว่าเราจะใช้สติเนี่ยมาควบคุมใจเรานั้นให้คิดดีพูดดีทำดีสติปัญญาก็จะมาควบคุมใจเรา And once mindfulness has become strong like this, then you can actually put it to work so that you will only think in good wholesome ways and speak and act in wholesome ways too. เมื่อสติปัญญามันควบคุมใจเรากิเลสคือความโลภความโกรธความหลงก็หนีออกไปไม่กล้าเข้ามาเผชิญหน้าขึ้นมา When mindfulness and wisdom are in control over the mind at any time, then greed and anger and delusion, they stay away from the mind because they dare not enter into it. แต่ถ้าเราไม่มีสติคุมใจกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงก็มาครอบงำจิตใจเรามาบังคับบัญชาจิตใจเรานั้นให้คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี However, when mindfulness and wisdom are weak, that is when these mental defilements of greed, anger and delusion become bold and enter into the mind and cause us to think in bad, immoral or unwholesome ways and consequently speak and then act upon these thoughts as well. เพราะฉะนั้นถ้าโยมอยากจะให้จิตของโยมสงบ โยมต้องให้เวลาในการที่จะฝึกหัดอบรมจิตในบทนั่งสมาธิหรือเดินกรมทำบ่อยๆเดี๋ยวจิตก็จะสงบขึ้นมาเอง Therefore, if you want to learn to make your mind peaceful, you have to devote time to the practice of formal meditation. Do this frequently, and then eventually you will achieve peace. Yes. One question. Can I conclude that thought arises because of mind distracted? If mind has established itself, thought will not arise. ความคิดที่เราไม่ต้องการ มันจะเกิดขึ้นเวลานั่งสมาธิเพราะจิตมันตั้งมั่นใช่ไหมถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่แล้วจะมีอยู่กับสิ่งที่เรากำหนดกรรมฐานที่เรากำหนดก็ความคิดต่างๆมันไม่เกิดขึ้นถ้าสติสมาธิเราเข้มแข็งตั้งมั่นแล้วความปรุงแต่งต่างก็จะหายไปความฟุ้งซ่านก็จะหายไป Once mindfulness and concentration are very firmly established, then there won't be this restlessness and this unwanted thinking arising within the mind. Okay. I think another question. Maybe one last question. Is it necessary we close our eyes when we watching our breath? Because sometimes I feel like closing my eyes is sleepy. Maybe can I open my eyes while watching the breath? ช่วงที่นั่งสมาธิโดยกำหนดลมหายใจนะครับ ต้องหลับตาครับ
เวลาทำสมาธิต้องหลับตาด้วยไม่ก็ทำเดินตามได้เพราะว่าบางทีเราหลับตาเองมาความง่วงเข้ามาถ้าเราปกติแล้วสำรวมกายเราหลับตาเพื่อไม่เห็นรูปหรือความวนใจต่างๆเรากำหนดสติทำสมาธิภาวนาแต่ว่าถ้าเกิดความง่วงนิวรณ์ถ้าเราไม่สามารถที่ข้ามความง่วงนิวรณ์ได้ก็ลืมตาได้ Normally in sitting meditation we choose to close our eyes just so that one does not become distracted from external forms. However, if you're sitting meditation and you're feeling that you're struggling with drowsiness, then yes, you can open your eyes if you wish to.